maisha magumu na vita. Okay, yakubwira ngo sikia kilio ngo mana umviriza kilio turimwo turi kuboroga. Arno Irankunda from Sororezo. Ariko muri kumva biyo ki beat yatanguye bariko canke ari bimwe byanyu. Magumu na vita vyatute. Ati bugiye ubuzima bugoye n'intambara biraturembeje man. Kutoka kwako Dukeneye amahoro avi wawe. The beatmaker Arno Irankunda kuva mu Isororezo. Uyu mugabo ni director akaba producer umuhinyanyuzi wakataraboneka mwa bantu mwe bantu mwifuza gukora indirimbo mwifuza guhinyanyuza. Oh, umuhinyanyuzi wa nyawe wakataraboneka n'uyu nguyu. Oh, bimeze bite? Akaba kise ngo sikia kilio umva maborogo yacu. kilio cha wanao hapa duniani. Ati mana umva maborogo y'abana bawe kwisi. Tukumbuke Mana twibuke. Baba tukumbuke. Data twibuke. Maisha magumu na vita vyatutesa. Ati bugi ubuzima bugoye n'intambara biraturembeje. Mana uyu mugabo ni songwriter yandika indirimbo za korale. Bantu mwabuze amajambo mwandika mugomba guhimbaza Imana mu murondere. Arno Irankunda kuva mu Isororezo. Baba tukumbuke. Mana twibuka ubuzima buragoye. Maisha magumu na vita vyatutesa. Ati bugi ubuzima bugoye n'intambara biraturembeje biratugeramiye. Kutoka kwa Ati Imana duha amahoro avi wawe. Jini na mapema jua likichomoza. Ati mu gatondo kare izuba rimaze kurasa. Kiani naenda kutafuta riziki. Kandi mu kayira ngiye kurondera inema y'Imana umugisha. Nyumbani sina kitu. Ati burya ngataha mu rugo ariko ngasanga ku mugoroba nta na kimwe nifitiye. Mu rugo hagaragara imbabura ndetse yubitse. Mke wangu akiniona na niuliza mume wangu vipi. Umugore yambona akambaza ati mugabo wanje mambo vipi bimeze bite? Yo. Ariko uyu mugabo arakompoza mwaba ni cyamamare. Naenda chumbani Arno Irankunda. Yoho ariko muri kumva indirimbo. sa ombi langu. Indirimbo burya ni y'umwaka nimba mutanabizi indirimbo ni y'umwaka. Tafuta Mwihanga rose murabigenza gute? magumu. Indirimbo nanje bigiba yangiyohe nkumva imenga ni gufyonda kana kajya nkuri mu ndege. Nkumva imenga no nayitangura bushasha nkagise. Magumu vyatutesa. Ati buki ubuzima bugoye n'intambara biratugeramiye Mana duha amahoro. Arno Irankunda umuhinyanyuzi the producer, the best producer mu gihugu dufise mwa bantu mwe. Director indirimbo anaziyobora kare guturuka muri Harmony Records. Niyo studio rutura mu gihugu isigaye bikora. Bano mwifuza guhimbaza Imana mwifuza kuririmbira Imana nana handi kiretse muri Harmony Records. Kwa Arno mwenyewe Arno Irankunda kuva mu Isororezo. Kilio cha wanao hapa duniani. Ati Mana umviriza ikiriyo cy'abana bawe kwisi. Mana twibuke. Baba tukumbuke. Data wo mwijuru twibuke. Maisha magumu na vita vyatutesa. Ati burya ubuzima bugoye n'intambara biratugeramiye. Duha amahoro kutoka kwako. Dukeneye amahoro avi wawe. Sikia kilio cha wanao hapa duniani. Umviriza amaborogo y'abana bawe kwisi. Mungu tukumbuke. Mana twibuke ari kuri kumva ijwi urukumva kuri ijwi yahinyanywe. Ariko mwabantu kukimuyoba. Magumu na kaje hatariho uyu mugabo ni beatmaker. Uyakora za instrumental bana mukunda gose bakwera amabiti y'ubwenge asobanutse kandi ya nyayo. Nta handi kiretse kwa Arno Irankunda. Na mapema jua likichomoza. Ati mu gatondo izuba riserutse. Njiani Bandi mu kayira naenda kutafuta riziki. Ye kurondera inema y'Imana umugisha ndabe ko ndabona. Nyumbani si hageze ku mugoroba nkata mu rugo. Kulisha wanangu. Ariko ntazi ngo ndaza bana kubagaburira iki. Yoho. Mke wangu akiniona na niuliza mume wangu vipi. Umugore yambara ati mugabo wanje bite? Tutalala njaa. Urahara ubusa. Nambie kumbwira mugabo wanje. Na mimi sina cha kujibu na kwishura nacho ni kwangu. Kandi urazi ko nabayizeye umugabo. Kesa ombi langu. Hongereza amasengesho. Nayerekeza ku Mana yanje. Oh Mungu. Mana. Saidie. Mana dufashe. Nipate na mimi. Mana nanje mfasha ndonke. Maisha mazuri. Ndonke ubuzima bwiza ntandi boneka kiretse ku Mana. Kosi jiondowe leo
we muweza yo. Nimba mfise imivumo canke imyakuye nkwere mu buzima, Mana nikumbuke, Mana nyibuka. sikia kilio cha wanao hapa duniani, Umviriza ikiro cy'abana bawe kwisi, tukumbuke, Mana twibuke, Baba tukumbuke, Data wo mwijuru twibuke. maisha magumu na vita vyatutesa, Ubuzima bubi tupe intambara iraturembeje, duha amahoro. kutoka kwako. Arno Irankunda, the beat maker, the producer, kuva muri Harmony Records, songwriter za ndirimbo za korale bantu, Abadventiste bene data mwese bajya muhawe ikaze, ababuze ivyo bandika muze tubandikire. Kuva muri Harmony Records kwa Arno Irankunda, kuva mu isororezo yandika indirimbo za korale Kutoka kwako, akazihinyanyura. Kuva muri Harmony Records bimeze bite, agakora kandi instrumental mwabagabo mwe. Ariko muri kumva ukuntu indirimbo ifise umurongo, ifise yiva niyija, na handi kirese muri Harmony Records fasi moja peke yake, nta nahandi. ubuzima bwo mwiyisi buragoye, Ubuzima n'isi buragoye, urabizi. uye wese imiborogo, Burya abantu bose muhora kwisi bakubwira ngo Mana ubuzima bwarankubise karabaye. Ubuzima buragoye, ariko burya umuhinga aramenya ko atahandi kiretse ku Mana honyine. Burya ngo kirazira guhemuka, kuko burya abantu barahemuka bigori bikera. si yamesa amenyo turayirambiwe dutabare, Mana isi burya ameza amenyo n'amahembe tumaze kuyirambirwa dutabare, nta kindi gisigaye. Yo, ariko muri kumwumva abapfakazi benshi barakuririra, nta munsi batarira. sikibatunga, tabara, Mana tabara, kama ni mikosi iondowe leo, muweza yote. nimba ari imyakura imivumo uno munsi Mana mushobora vyose yikure mu buzima bwanje, nico ngusaba nanje unyibuke. Yo, Sikia kilio cha wanao, umviriza amaborogo y'abana bawe turarira. tukumbuke, Mana twibuke, Baba tukumbuke, Data wo mwijuru twibuke. maisha Ubuzima ariko muri kumva ayo majwi canke ntimuri kuvyumva neza. Hari abantu burya nubankanga kwavu burya remera ko kirukamwe abagabo, kutoka kwa tukeneye amahoro avyuwe Mana. Arno Irankunda isororezo, Arno Irankunda wo mwisororezo, kuva muri Harmony Records. Abantu mukeneye gukura ibintu bifise isuku n'isura bihinyanywe neza ku rwego rugezweho, imirongo isobanutse kandi bigendera ku njyana isobanutse naho nyine, nahandi kiretse ku mutama. kutoka kwako, Mana duha amahoro avi wawe, sikia kilio cha wanao hapa duniani, kambembaretse mu vyiyumvire. Mungu tukumbuke, Iyi ndirimbo kwirangiye vuba nagomba kwiteba, Baba tukumbuke, akaryoshe biga ntihora mwitama. maisha magumu na vita vyatutesa, Bimeze bite, tupe amani Arno Irankunda kutoka kwako. from isororezo.